Giant, nama dari burung ini. Kira-kira di siang hari ini Giant mau menunjukkan aksinya apa ya? Oh ya Mister, Giant mau menunjukkan aksinya apa ini? Kalau demikian akan mencoba membuka peta-peta huruf yang ada di atas slide ini. Giant akan membuka peta-peta huruf. Dan kira-kira kalimat apa yang akan ditunjukkan Giant? Satu persatu peta huruf sudah dibuka oleh Giant. Dan selamat datang di Food Show Maharani Zoo dan Goa. Dan kalau tadi Giant sudah membuka peta-peta huruf, kini giliran Giant akan mengajak kita semua untuk hidup sehat. Giant akan mengajak kita semua untuk berolahraga. Tapi kira-kira olahraga apa ya? Kemarin Giant, kita tanya sama Mister dulu ya. Oh ya Mister, Giant kemarin berolahraga apa itu? Giant kemarin sekali berolahraga. Salah satunya adalah bermain bola basket. Bermain bola basket. Kira-kira berhasil nggak ya Giant memasukkan bola ke dalam ringnya? Burung ini mengangkat beban menggunakan kekuatan paruh bengkoknya. Dan sempurna, 1 poin diraih oleh Giant. Ya, jadi kalau tadi dari jarak yang berarti kita coba sekali lagi dengan jarak yang lebih jauh. Kira-kira si Giant masih terbuka. Apakah bola basket ke dalam ringnya? Kita coba dari arah yang lebih jauh ya. Di habitat aslinya, burung ini akan memindahkan telurnya dari sarangnya untuk menghindari predator. Seperti burung ini membawa bola untuk dimasukkan ke dalam ring. Lanjut lagi deh. Dan sempurna, 2 poin diraih.